Mitipon tamo po ngeni, kilagyo ning igpang, poning anak, ang poning banali Espiritu, ingino mantabi ang kayo. Pasibay po mitipon tamo, inangus na katamo ning malugod a Diyos, bata mong miyabi-yabinting mikakapatad, makirandam karingkayang amano, at tanggapantaya, ingkayang kakamal-kamalan, akatawan at daya. At bang kanita lalo tapa pong maging karapat dapat magdaon kaniting Santa Misa, sisyan tapa mo po yung kakatamong kasalanan, manyawad tamong kapatawaran king Diyos. Ginoong Jesus, meging kaluluka alang-alang ke kami, ban alilan mo ingkekeng kakaluluan, king metong akayamanan, amipnong grasya, Ginoo pakalulu. Yesu Kristo, mekirake ka king luami at kasakitan, bangawan mo lang kulisak ning tula, Kristo pakalulu. Ginong Jesus, mete ka king kamatayan mi, ban mi biyebye kami king biyemo, Ginoo pakalulu. Ing Diyos sa mayupayang totoo pakaluluan na katamo, at king pampatawad na rin kasalanan tamo, idala na kata sana king biye alananggang. Amen. Gloria in excelsis Deo. Makiabita mo po. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Ginong Jesucristo, upungan namin
O igpang at yabanwa, ing malugod ng tangka ning kekang kabiyasnan, may katawan niyang tao kang Heso Kristo, at binayo na in kasalasayan ning ketawan, kapamilatan ning kautusan na king ganap alugod. Ianinag na sa ing kekang kabiyasnan, king pamanupad mi, king kayang kautusan, at iyatad na ing kekang kaligtasan, ang gakaring sikot hinaning yato. Itiyadwan mi, king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Pamamasang iba't king libro ng propeta Jeremias. Nga nang sasabi ning Ginoo, isumpake ing ninumang taong manalig, king kalupa ng tao, king sikanan ning kalupa ng tao. Mingariya king mababang tanaman, king desyerto at tutubo, king malanging kaparangan, king gabo na malat, ay alang bitasang tutubong tanaman, alang bitasang kayapan, amapalyari keya. Dapot panuanan ke ing taong manalig king Ginoo, mingariya king dutong at tutubo, lele na ning batis, at mirarasla king danom, ding wakat na. Eya tatakot, potang ing kaleldo daratang, uling manatili lang sa giwa, ring bulong na. Eya maliligalig, neng mumuran, manatili ya pamuring mamunga. Ing amano ning Ginoo. Salamat King Diyos. Mapalad laring taong manalig king Ginoo. Mapalad la rin taong manalig King Ginoo. Mapalad in taong makirandam king yuyusok da, ring marawak adaraktan, at makikiyabe king dapat daring makasalanan. Ni makiluklukan man kareng alang Diyos akatawan. Maburi na lang pibule-bulayan, ding kautusan ning Ginoo, at kayang iagkas, aldo o bengiman. Mapalad la rin taong manalig King Ginoo. Mengariya king dutong at tutubo, lelening danuman, at mamunga king kayang kapanaunan. Sa giwalang parati, ring kayang bulong, magtagumpe sa blanang daraptan. Mapalad la rin taong manalig King Ginoo. Dapat ding marawak ela makanyan, se pulawaring pipayid-payid na ning angin, potang datang ing pamanukom, ding mga rawak ataw, mitalakad alila, ni retang makasalanan, king katipunan da ring makatuliran. Mapalad la rin taong manalig King Ginoo. Pamamasang iba't king mumuna ng sulat San Pablo, karing tao, Korinto. Kapatad, antinaning ingke kaming panaral ya ing Kristo, asino bling mebye. Makananura nga sabi ring mapilan ke kayo, king ding mete, ela subling mie. Uling nung ding mete, ela subling mie. I Kristo man, eya sinubling mebye. At nung i Kristo, eya sinubling mebye, ingke kayong kasalpantayanan, alang kabaldugan, at atyuko pa, king pami kasala. Mga baldugan mo naman, king ding meniwala kang Kristo, at may nga matena, ela miligtas. Nung ingke katamong kapanayin kang Kristo, para mo king BAT, itamo rin taong dapat kalunusan dili, keti king yato. Dapat ing katutuan, sinubliyang mebiyay Kristo, at ya ing katunayan, king ding mete, sublila namang mie. Ing amano ning Ginoo. Salamat King Diyos. Parangalan tayo pungeni ing maya pabalita.
magsaya. Maraguling nga blas ang makapanaya kaya kayo, Karin Banwa. Ginoo manatili ake kayo. Pamamasaking maya pabalita, agpangkang San Lucas. King panahon na ita, kinulda si Jesus, king talimundok kaya bera ding kayang apostol. Mira siya king kapatagan at disna nalakarin, ding dakal karing alagad na. At ilo naman karin ding dakal at taong menibatan king mabilo Gaudea at Jerusalem, at menibatan karin Tiro at Sidon, ding adwang syudad king bebe ning dayat malat. Dinawe na lang Jesus ding kayang alagad, at ngana, mapalad kayo ikayong pakakalulu, uling kaya kayuya ing kayarian ning Diyos. Mapalad kayo ikayong danupan ngeni, uling mipakabsyan kayo. Mapalad kayo ikayong tatangis ngeni, uling mipamatulan kayo. Mapalad kayo nung pikakasaman da kayo sa sakwil at pamakarinayan at panyabyanan marok, king uli ning anak ning tao. Tumula kayo, otang mapalyari na iti, at magsaya kayo. Uling maraguling nga blas, akapanayan kaya kayo, Karin Banwa. Makanyan kabut ing depat da, ding karelang pipumpunan, karing propeta. Dapat kalulo kayo, ikayong mabandingeni, tikman nyo nala ing kanawan. Kalulo na kayo, ikayong ating labis-labis, apag gabi, uling dumanop kayo. Kalulo na kayo, ikayong sasagakgak king tula, uling tumangis kayo. Kalulo na kayo, ikayong pupuryan daring tao, uling makanyan mo naman ing pamipuring depat da ring pupunan daring karing etutong propeta. Ing maya pabalita ning Ginoo. Maya payabak po kaya katamongan. Pwede tala pong pakigreet with smile deng kapatad tamo, deng kasiping tamo, maya payabak kapatad. Mga kapatid, ang ating pong ebanghelyo mula kay Lucas ay hindi po may iwasang ihambing sa mga pagpapala o beatitudes ng ebanghelyo ni Mateo. And it is worth looking briefly as how it differs from and therefore complements Matthew. In Matthew's Gospel, Jesus goes up the mountain like Moses and brings the law down to the people. In Luke's Gospel naman po, on the other hand, Jesus goes up the mountain and spends night in prayer before choosing the apostle from among his disciples and coming down with them to teach the people. He has already taught in the synagogues, including the one in his hometown called Simon and Levi, and performed miracles there.
but it is the first time that Jesus has taught along with the apostles who He has chosen. And yet, kaluguran kong kapatid, the message for all of us couldn't be very different. Mumuna nga na, blessed are you, poor. Does this mean that we must live in a destitution to be able to receive the kingdom of God? Well, if it were that easy, I should have left the comforts of this life and head to the nearest slum area and live there, because I am assured that God's kingdom is at me. What Jesus means is poor in the sense that they have shared whatever blessings they have received with those who needed it most. We all know that those who share, those who are extremely generous, would never become filthy rich. That is why the warning po kay katamungan, woe to you who are filled now, you have received your consolation. Kadwa po, sasabihan na po ng kay katang ebanghelyo, mapalad kayong nagugutom. Nangangahulugan bang ito na dapat tayong huminto sa pagkain upang mabusog sa pagdating ng kaharian ng Diyos? Ang sagot, dapat nating balikan ang bersyon ni Mateo ng Beatitudes, kung saan sinabi ni Jesus, mapalad ang mga nagugutom at nauuhaw sa katuwiran, sapagkat sila ay mabubusog. Nangangahulugang ito na dapat nating ipaglaban ang katuwiran, ang pagkapantay-pantay. Dapat tayong maging boses ng mga hindi nakakatanggap ng pagkapantay-pantay at hustisya sa buhay, lalong-lalo na po ang mahihirap at maliliit sa lipunan. Pangatlo po, mapalad ka na ngayon ay umiiyak. Nangangahulugan ba ito na dapat tayong umiyak at maging miserable sa lahat ng oras? Ang sagot, dapat tayong umiyak at umiyak hindi para sa ating sarili, kundi dahil sa kalupitan na nangyayari sa ating lipunan. Dapat tayong umiyak dahil sa milyong-milyong buhay na nawala sa pamagitan ng pagpapalaglag. Dapat tayong umiyak dahil sa kasiraan ng kapaligiran na nilikha ng Diyos. Dapat tayong umiyak dahil sa mga taong pinipilit na mamuhay sa kahirapan ng iba na hindi mapigilan ang kanilang kasakiman. Kung iiyakan natin ang mga ito, mga kapatid, balang araw matatawa tayo kapag ipinatupad ng Diyos ang kanyang hustisya dito sa mundo. Pang-apat po, mapalad ka kapag kinasusuklaman ka ng mga tao. Sa simula pa lamang ay laging inuhusgahan ang simbahan sa iba't ibang dahilan. Ang pamumuhay bilang isang Kristiyano ngayon ay hindi exemption. Ang sino mang gustong sumunod kay Jesus ay dapat maging handa sa lahat ng mga taong pwedeng magalit, mainggit, at manghusga sa atin. Sa tuwing nangangaral ang simbahan laban sa aborsyon, sa korupsyon, o sa tradisyon na pag-aasawa, kinokondena ang mga pang-aabuso ng mga tao at itinataguyod ang pangangalaga sa kapaligiran, handa rin silang humarap sa lahat ng mga panghuhusga, insulta, o lahat ng magagalit na pwede nilang makuha sa lahat ng taong ayaw maniwala sa simbahan. Kaya nga minamahal kong kapatid, bilang isang Kristiyano, naway ating ipaglaban ang mga tama na ipinag-aaral o isinasabi ng ating simbahan. Naway huwag tayong mawalan ng pag-asa pag merong nagagalit sa atin,
pag merong naiinggit sa atin, pagka alam natin na totoo ang ating sinasabi, tama ang ating ipinaglalaban, naway gawin natin ito ng buong buhay at buong puso. Ngayon, tandaan po natin mga kapatid, ang mga Beatitudes ay isang paalala po sa atin na lahat ng taong namumuhay bilang Kristiyano sa mundo ay magkakaroon ng isang pangako o gantimpala mula sa Diyos. Dahil lahat tayo ay isinasa puso at isinasa buhay po natin lahat ng mga magagandang pag-uugali, magagandang aral o mga Beatitudes na ating nalalaman dito sa ating simbahan o dito sa ating komunidad. Ngunit magtrabaho tayo o ginagawa natin ang mga ito, tandaan po natin, hindi natin makakamtan ang gantimpala mula sa Diyos kung hindi natin ito itutulad sa mismong katuruan at mga aksyon ng ating Panginoong Jesucristo. Kaya nga mga kapatid, ang gusto natin ay parati nating tularan si Jesucristo sa kanyang mga pag-uugali, sa kanyang values, sa kanyang mga katuruan, upang sa ganon tayo'y mamuhay ng wasto at upang sa gayon tayo'y mamuhay ng kabanal-banal at kalugod-lugod para sa Panginoon nating Diyos. Pangalawa po, o kaduang punto po, kapatid, tandanan tayo po ini, ing magtiwala king Ginu, mapalad yaping emunano. Bisabaywan kayo po, tandanan tayo po, ing magtiwala king Ginu, yang mapalad ping emunano. Ding mapalad tandanan tamo po kaluguran kong kapatid, aliwa ding kalulong magsumikap. Aliwa ding danupan uli ning karelang katamaran. Aliwa ding tatangis uli ning karelang kapabayan. Aliwa ding pikakasaman uli ning magaspang at mataramdang panugali. Aliwa ding manalig king alak o sugal o droga o pamamurayit. Aliwa detang manalig mo naman karing kapamilya, kapuso, kamag-anak o kakaluguran. Ding mapalad. Tandaan tamo po kaluguran kong kapatid, ding mapalad, ilapin detang kalulu, amanalig king apong Ginu. Ilaring mapalad ting emunano. Uy tayong burinang sabyan ning makadiyos, mapalad. King banal a kasulatan, mapalad la, uling, makadiyos la. Retang emunano, sasandali, karing aliwang tao, o kaya king pibandyan namo, ela po mayayawos, makadiyos. Tandaan tamo po, pwede tala pong pakisabyan din kasiping tamo, mapalad ka, kapatid. Sige na po, sabyanan niya po. Mapalad ka, kapatid, uling tutuki ka, king apong Ginu. Sige po. Ating kung kakaluguran po kanito, basta Domingo at Tune king pisamban. Manalangin niya, sasambaya, pasalamat ya king apong Ginu. Maragulya ka nung bendisyon kaya, king kayang pamilya, ing apayari na la, ring kayang anak, king karelang pamagsumikap, aduang miyasawa. At king alang sukad na naman pamanalig, king apong Ginu, mekad, misad-sadla, king bera. Tandaan tamo po kaluguran kong kapatid, bistaman masakit, ing kabiyayan, bistaman masakit ing be, potang istuya ing kekang kapanaligan at pamagtiwala king Diyos, tandaan tamo po kapilanman, eka mapaboren. Mekad akalupaye po, ining kanakong kakaluguran, uling megtiwalaya king Diyos, ganaganang kasakitan na delana na king be, misad sadya, uling may paboren, king kayang bie, uling sinalpantayaya, migtiwalaya, at penibala na ing bena king apong Ginu. Nya po kanong kay, Mother Teresa, ning Calcutta, inyang mintaya po India, apulong pulo lamong dolyar,
ding lamanan ning kayang bulsa. At ingalang sukad pamagtiwala at pamanalig na king apong Ginoo ing makalaman namo king kayang puso. Dapot inyang meteya po Mother Teresa, libo-libo la pong tao ding apatuki ng sumuyo kareng kalulu ang pong mangailangan. Nung lawen taya po kaluguran kong kapatad, bistaman dimutya mo ingatin niya Mother Teresa, dapat ing lugod na ang pong pamagtiwala ng king apong Ginoo, may ginyang inspirasyon ito bang kanita dakal lareng tuki ang pong sumuyo king kayang gewang mission ketiyato. Mekad sinaup lang ang detang tao nga reto, kareng pakakalulo, kareng mangailangan, mekad oretang tao nga reto, king karelang dimot mo naman, migtagumpela king bebang kanita, apanaral, apagkalub, ing lugod na ning apong Ginoo, ang pong grasya na ning apong Ginoo, para kareng aliwa. Nya pong misan, ating ko pong sabi, doktor, o mekad akilala ke po, alaya po kanong gewa no ne sumawop karing kayang paunakan, at manaligya mo po kanu king Diyos, na may paboren, kapilan man. Ang gana po ketang metwanitang kakaluguran kong doktor, de po kanu peboren, detang paunakan ng sinopana. At mekad tenam na naman, king kayang pilubluban, na nya mo naman peboren, kapilan man ning apong Ginoo, uling pegtiwala ne kano, king Bena. Mekad sana kaluguran kong kapatad, kalupan na nitang doktora kakaluguran ko, tamo po sana pabustan, king balang penandit, mekad sumaup tamo po kareng aliwa, mekad king pamanyaup tamo po kareng aliwa, magintamo pong mapalad, mekad king pamanyaup tamo po kareng aliwa, mekad akit taya po ing lupa ang pong lugod na ning apong Ginoo karetang taong susuywan tamo. Meka di katamongan po tutu ning kay masakit, dapat sana pagkapilitan tamong sumuyo, lugod, mantabe ang pong magmamye, lalong-lalo na kareng grasyang tatanggapan tamo king apong Ginoo. Ninureng pwede tamong dinan, pwede tala pong dinan at pagkaluban grasya mo naman din kaya katamong pamilya, din kaya katamong kakaluguran, din kaya katamo pong kakomunidad, lalong-lalo na din kaya katamo pong pisamban. Tandaanan tamo po potang migkalub kang grasya, migkalub kang biye, lalo na kareng aliwang mangailangan, mekad midinala naman o miyaslagan naman, king biye apagkalub mo. Mekad kapamilatanan ito, magin kayo pong mapadad, lalong-lalo na king panlalawe na ning apong Ginoo. Hanyapin bilang katatawlian po, ing kakaluguran ko, Mother Teresa, itang doktora kilala ko, may naliglangan king apong Ginoo. Tandaanan tamo, ding kalupad ila ding mapalad ping emunano. Sibaywan ko po, ding kalupad daretang tao, sinabi ko, ila ding mapalad mong emunano. Sana kapatad, kalupad itamungan, manalig tamo, ampong magtiwala tamong palagi king apong Ginoo. Bang kapamilatana king kekaba ning bieta mo, tamo po mipaboren at tumaknis. Mekad magintay tapang magrasya king kekatamong bie, uling susuyo tamo, mamantabe tamo, lulugod tamo at magtiwala tamo king apong Ginoo. Kanyapin ing sabyanan ning apong Ginoo kekatamo, king balang pinandit ning bieta mo, mapalad ka kapatad, manggaman king alananga. Amen. Ngani po'y pasyag tayo pong kikatang kasalpantayanan. Sa salpantaya ko, King Diyos, panglubos mayupaya, lina lang king banwa ang ponyato, at kang Yeso Kristong anak ng bugtong aginuta mo. Pengagli king upaya ning banalay espiritu, mi bayit kang Nuana Mariang Birhen, linasa lalam ng upayang Poncio Pilato, mi pako king krus, mete at mi kutkut, tinipaya karing mete, king katlungaldo, sinubliyang mebye. Pepaitas siya banwa, makalukloko ananing Diyos, igpang lubos mayupaya. Ibat ka rin magbalik ya naman keti, banukum karing mabye, ampon may nga mate.
Sasalpantaya ko, King Banalay Espiritu, King Banala Kapulungan Katolika, King Pamisamak ding Banal, King Pangapatawad daring kasalanan, King Pangasublirang Niering Mete, at King Bie Alananga. Amen. Mapalad tamo nung makapakisan metong tamo, karing pakamalan ng diling Jesus, makisan metong ta karela king kekatang pamibiyebye, at kabang nga tamong manalangin Ginoo, pakiramdaman may ingkekang balayan. Ginoo, manalangin tamo para karinganggang kalulu, karingalang kwalta, dingalang kapanintunan, ding mipagkayitan king karelang kalayan, adwan taking lipunan, intanggapanala, antimonong makananulang matulang matanggap king kayaryan. Nyange ni tamong manalangin. Manalangin tamo para karinganggang daranok, danupan king pamangan, karing kakaluguran, king katuliran, king kapayapan, mawad ta para karelang lugal, king dulang daring tao, antimonong makananulang luklok, king dulang ning Ginoo, inya nga tamong manalangin. Manalangin tamo para karing tatangis, dingdigpan ning sakit, kaya lampalad, ding mapanalimpusتا, aduan tamo inding kapararang tao, dinandong sangkan tumula, antimo ingtenga ko ng Jesus karela, inya nga tamong manalangin. Manalangin tamo para karing pikakasaman, din tawong mababaantas apamibiyebye, dingatin kapansanan, din tao nga lang alaga, aduan tamo, intanggapano ring balang metong antimonong makananunong gelangan Kristo, inya nga tamong manalangin. Ngeni aduan tamo ing sarilitang kapagnasan. Inya nga tamong manalangin. Ginoo, pakiramdaman mi, kaya kang balayan. O Diyos, king kalukan ding puso mi, manalangin kekeka, tanggapan mo kami king kekang kainan, at king kekeng kapanayan. Ipayabot mong tanggapan miya, ing metong at metong ke kami, at tayran mo kami, king ligaya ning kekang kayarian, bang mabibiyay, king lugod mo, kapilanman. Amen.
Manalangin tamo, kapatad, baiting kakatamang dawon, matanggap yarapan ng Diyos, igpang mayupain tuto. Tanggapan niya sa aning Ginoo itindawon karinggamat mo. Kingi kapuri ang po ning kaligaya ning lagyuna. Kingi kasaplalata mo at ning mabilog ng banala kapulungan. O igpaming miglalang, gagampanan miya iting pamagdawon bilang kapamintuan king kekang amano. Linay sana kesana, ibayo at tayran painturo king alananggang kayatbusan at kayablasan. Itihadwan mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Ing ginuman tabi ke kayo, At kaya ka, antim mo. itasyula ring pusoyo. Makatas na la, King Ginoo. Pasalamatan tayo ing Ginoo a Diyos tamo. Iti karapat dapat tampon matuloy. Tunepin karapat dapat at matuliding pasalamatan da kang parati at numan karin, o igpa Diyos king alananggat lubos mayupaya. At yukeka ingke kaming pangatyu at pangimut at pangataw, king pamibiyabiyam aldoldo, daranasan ming kekang lugod, kiglugod mong tenam king meto yatu, binyene ning kekang anak ing banal ay espiritu, bilang mungunang bunga, ababiya garantiya king akayabe mo kami, king siping na kapilanman. Ulinita kambeda ring sablang koro ring anghel karin banwa, daralit ming kekang ligaya, layon makyabe alang tuknang babiye kapurian keka at ngaming kakanta. Tunekapin banal o igpa, ikayong panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalumpumi, pabanalan mo sa dedingayin, king upaya ng Espiritu mo, ban para kaya kami, magawalang katawan at daya ng Ginoming Jesucristo. Bayami dawon ko sang lutking pamaylasat kamatayan, kinwaning tinapi, at pepasalamat siya keko, pirasune at binyene karing kayang disipulo ngana, tanggapan niya iti, ikongan at kananye, iting kanakong katawan, amidawon para kekayo. Makanyan mo naman kay ba't ning apunan kinuwaning kalis, pasibayang pepasalamat keka, binyaning kalis karing kayang disipulo ngana, tanggapan niya iti, ikongan, minumko kaniti, iting kalis ing kanakong daya, ing daya ning bayo at alananggang tipan,
mibubu para ke kayo at para karing sablang tao, banketa mi patawaran laring kasalanan. Dapta niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasyag tayo ngeni ing misteryo ning kasalpantayanan. Ing kamatayan at pamanyabli ng mebye ning anak mo, daraon miya kaiting tinapening biye at ing kalis ing kaligtasan, laiming pasalamatan keka, ing gawa mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo keka. Mapakumbabaming pagamwa mo, kingi kaming ansanang misulusulo king katawan at dayang Kristo, tipo na kaming anting metong ning banal ay Espiritu. Ganakan me o igpa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato, bamiganap yaking lugod, kambenang Francisco ing papami, i Florentino ing obispo mi, i Pasiano ing obispo emerito mi, ding sablang obispo at pari, diakono at magpari, religyoso at religyosa at ding sablang tapat susuyo king kekang balayan. Ganakan mula naman ding kapadadming pepainawan at maninaing subling miye at ding sablang mayang nabiye. Tanggapan mo sa aking maligaya mong arapan, pakaluluhan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye alanangga, ban kaya benang Maria ing Birhen induning Diyos, kambenang San Jose, ding apostol at ding sablang banal, at tinupad kimbal mong kaburian, king kakabaning panawon purian dakat paligayan, kapamilatan ng Jesukristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo kambenat kaya, ikpang mayupaing tuto, kagum ning banal Espiritu, pupurihan dakat parangalan, manggaman king alanangga. Kapatid, meto nga pamilya na ning Diyos, ikanta tayong panalangin at tiro na ning ginota mo.
kami o ginuking sablang marok. Malugod mong ipagkalabing kapayapan king panawon mi, panking kasaupaning kekang pakalulo, para ti kaming mikabos king kasalanan at maligtas kami king sablang kaligaligan. Kabang manenay kami kang bening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristong kaya kaming talapangabos. O Ginaming Jesucristo, as sinabi ka rin kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Emo sapo babalikdan din kaya kaming kasalanan, no nelawan may kasalpantayanan ing kekang Santa Iglesia, at pamayapan mempong bilugan ag pangking kaburian mo, ikay mabibiyang pong mag-ari manggaman king alanangga. In kapayapan in ginuman tabi sa kapilanman kaya kayo. At keka, antimore. Anting mapalad ng anak at pamilya ning Dios, yagpang tayang ining waganing kapayapan, king metong at metong, kapayapan po kaya katamungan. Pakamalan kong kapatid, o ining ginutang Jesucristo, ing makaibiya tunay kapayapan at kaligtasan kaya katamungan. Tanggapan tayo, uling wan na ding mayawos kingapunan ning kordero. Ginoo, Ako matampang tanggap keka. Dapat yagkas niya yung amano mo, pumayap na ako.
Manalangin tamo. O Ginoo, pagkaluban mo keng pamangan iba't panwa, parati kesa ng mipnong danup manayaking tinapi ning biye, itiadon mi king kapamilatan ng Kristong Ginoo. Amen. Luklo kayo po sabli, at hinta mo pong bisita ni seminaristala at makipagsalitala po kaya katamong giyang sabli mo, babihemiya kaya kayo ing Brother Nicolo at ing kayang kayabe. Palakpakan tayo po brother. Mayap pat magrasyang abak po kay kayungan. Bayo po yung sabla, magpakilala ko pa mo po. Ako po yung Seminarian Nicolo Cabrera. At kayabi ako po ngayon yung ka na akong kapatid keng seminaryo, Brother Stephen Kit Oflas po. At so kayo po ngayon kilagyunan ng Mother of Good Counsel Seminary, ang makatalakat po keng San Fernando, kaya pong sibing na ng University of the Assumption. Ngayon bakit kami po at so kayo At so kami po ngayon para ipabalo kayo, lalong-lalo na po para karing kaya na lalaki, that all Saturdays of March po, apin po, ing examination tamo, kay Mother of Good Counsel Seminary. Reta pong magnasang lungog, either incoming grade 7, incoming grade 8, incoming grade 11, or incoming college student po,
Malyari tamo pong makipag-exam all Saturdays of March. March 1 po, March 8, March 15, March 22, ang pong March 29. Kaya pong Mother of Good Counsel Seminary, King San Fernando. Ngayon po, nung bisa ko pa pong aliwang detalye, kaya pong incoming college students, malyari pong i-check in page na po ng kaya kaming department. Apin po yung Mother of Good Counsel Seminary Pre-College Department. Malyari pong akitini, king kaya katamong Facebook na. At sana po, yung bukasyon, awas na nga pong Ginoo, kalupa na rin po ning maging awas na nga pong Ginoo kang kametong tamo pong tsaka no, Reverend John Henry po na. So, nung buriya pong sundan ng yapak na, at ramdaman niyo po na awasan na kayo ng nga pong Ginoo, ako po marine, at subok na nyo na pong mag-exam, King Seminaryo. Ito mo po, dakal pong salamat. So, mag-appeal kami po nung alang seminaryo, alang pari. Ikayo po, taga-Angeles, at nakokaburi kayong misa. Pero nung alang pari, alang misa. Nya sana karing kayong anak o kaya apo o kaya kamag-anak, pangadi po sana ting magpari. Magpari nganapin St. John Bosco, the greatest gift of God to a family is a priest. Is a priest. Impeka masanting dili pekadakilang diling regalo na ng Diyos king pamilya, yapin po yung metong apari. Nya pangadiyo po sana ting magpari keng pamilyayo o kaya karing kamag-anak yo. Yan po, emo po keti, mintala rin kapatid tamong seminarista, King Holy Rosary, atin mo makakalala po kanyan, mag-vocation campaign, keng pamagpari. Dakal po, potangkunan mo rin anak ng kunan mo, bisa akong maging pulis, bisa akong maging engineer, doktor, nurse, yabe po saning pamagpari. Nung alang pari, alang maminyag. Nung alang pari, o yan po, alang papangumpisal, alang misa. Nganapin ning Met St. John Maria Vianney, lakwan me ing meto nga parokya, kilub na ning 20 banwa, ding tao, sambalang Diyos-Diyosan. They will worship a beast nga na lakwan mo ring tao keraklan ing sambanda alwaing Diyos no ne lelangan. Makanya niya po yung ebanghelyo. To summarize ne po, kakonsuelo po ating pang part 2 keng homily. Amen. Eko po sasawa. Sana po ko sumawa So mapalad king amanong palad. Mapalad, malapad. Mapalad ko po, malapad na rin kaya kayong palad. So ngating kang initsa, adakal ka, asalot nung mapalad ka. Nino rin mapalad. Mapalad na rin kalulo, nga na, makalunos na kayo, kayong babandi. Aro, basta't kalulo mapalad, basta't mabandi, kalulo? O yan po, nino rin mapalad na pagkakalulo. Bakit mapalad siyang kalulo? Kasi kulang niya king material abage. Adustong kulang ka material, king biya mo material abage, king biya mo ala karugong upaya, ala kang influensya, pitabi-tabira ka. You are usually deng mga oppressed ilapin ding kalulo. Those who are being exploited are the poor. Those who are being abused are the poor. Pilaban me ken korting makwal na pong babandi. May siguradong masambut siya po yung kalulo. Nya pinanong gawa na ng kalulo. Alayang power, alayang influence ng gawa na ng kalulo. Sumbong ya kang apo. Alayang pipagsandalan no ne lumapit siya king Diyos, manalig ya king Diyos, sumbong ya king Diyos.
uling alaya rugong upaya, alayang influensya. Makanyanyang maging mapalad ing kalulo. Manalig yakin Diyos, sumbong yakin Diyos, alayang ipagmaragul. Makanano yang makalunos ing mabandi may influensyaya, dakalya power, nepo, tatangalan dala, at datanging aldo uling mabandiya mayupayaya, ing sabyana, eke kailangan ing Diyos. Makanyanyang maging kalulo ing mabandi. Mas importante kayong pibandyan, gawa ng Diyos-Diyosan ing pibandyan, taya kailangan ng Diyos alayang karibal. Uling ing pibandyan, lelangana mo ng Diyos, kay bating maging karibal na ya piningkayang lelangan, alipo, kailangan ing Diyos, iyang inmumunang dili, manalig kinghapong Ginoo. Piyabentala po natin nga ng reverensyan, ono monging kalulula sengguyog, ono monging kalulu eman sisimba, ono monging kalulu eman mangadi, ono monging kalulu magdrugs siyang magdrugs, eya po mapala dito. Ono monging mabandi mapanyawop yung, at yung pong mabanding mapanyawop ne, ono monging mabanding mikwal tayo uling megobrayang masalese. Makanano yung maging mapala ding mabandi. Lawin nyo po yung Holy Rosary. Emiya agawa, emiya pupus, emiya parestoring pisamban nung alalo ring mabandi. Sinaup lang. Makanyan lang maging mapalad ding mabandi. E naburing sabiyang kaluluka, kaluluka mapalad na ka. E naburing sabiyang mabandi ka, kaluluka. Piyabentala po ngayon, kaluluka, mabandi ka, basta't manalig ka, kingapong Ginoo. Amen? Kaluluka, mabandi ka, manalig ka, kingapong Ginoo. Ela po sana may papatiring may kakapatag keng pibandyan. None gamitan tamo yung pibandyan keng mayak for the greater glory of God. Keng pamanyaw ka rin kalulo. Nyapin nga ng Jesus, the poor will always be with you. Nyakeng tutuking Domingo, akita mo po, love your enemies. So, panayan ako po kaya tutuking Domingo, o yan, ing Ebanghelyo, luguran nyo la rin, kasalang yung ana. Luguran nyo po rin kasalang, o pangadiyo la, mate na kasana ngayon. So, lawenta mo po, bakit kailangan lang luguran, ding kasalang, ding dinapat, marok kaya katam, luguran tala pamurin, o ita in mapalad. Dahil po salamat kay kayman, talakad tamo, at ipanalangin tamo, king agawa tamo yung kaburiyanan ng Diyos. Inginuman tabi kay kayo, At keka, Antimore. at bendisyonan na kayo ng malugod na Diyos, ingeg pa, ing anak, at ing Espiritu Santo, Amen. ing Santa Misa mi daon umetana king kapayapan. Salamat king Diyos.